And moo bee ye a loŋ ne ko the baddest, i ka a fo miŋ ye Queen AJ, queen of all the queens of artists, wo le Queen AJ ti. Assalamu alaikum, i be ɲaadii? N ko, i be ndiŋ baake le de, muŋ ne sii? Yaa, baraka baake, a baraka. Yaa. I la swagoo be nice baake, kabiriŋ saŋo fo fenkoo to, i ye ready baake le, i wild baake le, muŋ ne be keeriŋ bii, muŋ ne be keeriŋ? Yaa, ɲiŋ wo kay. Ɲaarel programoo le n sii jaŋ. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ne ko a beteyaata, a ŋaniyoo seneyaata. A saayita wandi kuwo la. So, moo miŋ saayita wandi kuwo la, niŋ a ye i kumandi fo i ye dankuroo ke. Yaa. So, ite ye muŋ ne prepare moolu la bii, ka naa moyi stage kaŋ, ka naa Jalemaya stage? Yaa, fo ka moolu seewandi doroŋ. Ka moolu seewandi. So, Jeneba, Nene la Nene Maajo, so, kali ye a moyi Nene Maajo. I naata, i fanaŋ ka naa Nene Maajo performance la ka moolu. Nene Maajo kuwo wo le ɲanta ke la de, bari programoo toyilaata wo le. Yaa. So, i si a fo noo moolu la, i la costume, i ye a saŋ muntoo le, wala i ye a order muntoo le? Parce que i la costume over nice talent, dafa na cabe ne, n tara sanda a duma eno. Ɲiŋ kay moo le a dii n na miŋ ye a loŋ ne ko a special ta n na life kono baake. Yaa. So, i si freestyle o dii noo moolu la baŋ, ka a fo le ko Queen AJ a be naa kaŋ na wala? Moolu, m balima, ali fo ɲoo ɲiŋ na. M balima, ali fo ɲoo ɲiŋ na. Social media nendiroo. Ali fo ɲoo ɲiŋ na. Moolu, m balima, ali fo ɲoo ɲiŋ na. Yaa. Social media nendiroo, wala wo ti, so, moolu ye i dahaa wo la? Yaa, i ye i dahaa wo la, a maŋ beteyaa. A ka bankoo tiɲaa, a ka siyo too tiɲaa, a ka family too tiɲaa. So, m be a fo la i ye foɲo social media nendiroo la. Komi kayiroo doroŋ, niŋ i ye foɲo a la, a be kayiroo dammaa le sabatindi. So, right now, ite ye muŋ project soto Gambia noo le? What project do you have for the Gambia? Yeah, fo January 14, Alliance Franco, n na programoo miŋ ka naa, m be moo bee invite la jee, bee ye naa, i ye a loŋ ne, kuu le be ke la jee miŋ ye a loŋ ne ko a nene maŋ ke. So, Nene Maajo doroŋ, m be tu la wo le kono doroŋ. Nene Maajo, m be tu la wo le kono doroŋ. Yeah. So, ali be a moyi la ko Alliance Franco, January 14, ŋa beŋ jee, Queen AJ loŋ. Queen AJ miŋ ye a loŋ ko a ko ali foɲo social media nendiroo la. Queen AJ ye a fo ali la le, queen of all the queens. So, ala baraka baake. Saayiŋ n si a fo noo, n niŋ miŋ benta jaŋ, wo mu n faŋo bitandi ti, moo ye a loŋ, i ko di, cokkoroo ka diyaa wolo faŋo daa la. Bari bunka. So, bitaŋo duŋ, ate niŋ a benta daa wo daa, a niŋ a la musoo i ka tu fenkoo le la. Nte fanaŋ niŋ n futuuta, billahi bari bunka kijoo bo la nte fanaŋ na. N na musoo ŋa miŋ duwaa a ko la duŋ. N na musoo, niŋ n fanaŋ futuuta ŋa miŋ duwaa a ko la duŋ. M maŋ a loŋ i ye bari bunkoolu le nene pare, m maŋ a loŋ, bari i le pare. Bari n si a fo noo i ye moolu kontoŋ foloo, i niŋ moolu la ɲoo. Ayiwa, ali m baadiŋ bitaŋ, i niŋ baara. Ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi, ŋa n naa niŋ baaba laa kaŋ, ŋa teeroo niŋ kanuntewolu bee laa kaŋ. M be a fo la ali la niŋ baara siiɲaata 12. Muntuni le mu Rebi Janjo niŋ Toci Bankaro niŋ President le mu de, bari bunka, ali ye a loŋ ɲaamiŋ, ɲaa kiliŋo ɲaama duni baata la fulandaŋ kuu ka tuma kere la ka saata. Ayiwa ali, ko i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, nte le mu de bari bunka. A ɲaa kiliŋo ɲaama, kaleeroo duumoo, a nene buka faliŋ. A buka seeyaa. So bari bunka, i si a fo noo bii, muŋ ne sii moolu ye QCity bii, i niŋ i la pare ɲiimaa? Yeah, QCity, jali naya le m bee bendi jaŋ. Bari i ko niŋ i ye a je keebaalu be ɲoo mindi la jii kunaŋo la, a loŋ ko haaji jaaroo le wo saabu. So, woto. Haa, wo firinde, nte moo moyi. No, niŋ i ye a je m benta jaŋ bii, m bee la haajoo le n sii jaŋ. Baawo Mandinkoolu ko fencendiŋ daɲe ŋa dandinde. Haa, so duniyaa be wo le ɲaama, nootinee domoo lom de, a maŋ ke ɲoo subu domo ti. Haa, so n naata jali naya la sembentuyaa, bari n ka a ke wo le ɲaama, moo wo moo taa siita i ka naa le, m bee ye ɲoo sembentuyaa, bari Gambia kiliŋ ne m bee le denta a la duŋ, n kuu ke ɲoo le m fanaŋ, ntolu le denta kuwolu la n ka a ke. So wo kamma la wo le n na jali naya, a la launching, bari bunka naata, niŋ a la musoo Bin Bunka naata ka kuwo sembentuyandi. Haa, bari bunka, kuu kiliŋ bi jee, m maŋ a loŋ wo ka n jaakali i la kuwo to baake. A sooriŋ wo, a soobaa. N si a je suwo si kuu ɲaa wo ɲaa, ali si ɲoo kintiŋ kantaŋ. Muŋ encouragement naati ne, ite ka sawaririŋ suwolu la teŋ ne. Ali suwo si kuu ɲaa wo ɲaa, i naa sii, i naa, i ye a fo i ka naa suwolu ke, ka naa moolu la suwo. Yeah, i ye a loŋ, moo jikoo mu moo le ti. N ka juloo le duŋ puru saama i se n fanaŋ joo niŋ n suulata a la. Mandinkoolu ko saama buka kontoŋ, bari niŋ i ye a niiboo a buka kuyaa i ye. N fanaŋ wo loŋ, n fanaŋ wo loŋ na saa. Saama buka kontoŋ, bari niŋ i ye a niiboo a buka kuyaa i ye. A buka kuyaa i ye. Bii le ka deedaa fo saama si ke a ti, n be a ke kaŋ saama le kamma, because muŋ ne keta, March 4th is our album launching, the Bunka's album launching. N be a ke la mintoo le Penchami. March 4th, 2023 is our album launching. N be a ke la mintoo le Penchami. I ye a loŋ ne niŋ wo siita jali naya will come. Because n naata a taa la le. Wo le naŋ ko n ka juloo, n ka wo le duŋ. I la ɲiŋ maŋ ɲiŋ understand, i la ɲiŋ musu, i la ɲiŋ. Saayiŋ de, ite ka moolu dundi le, niŋ i pareeta i la diyaa kuyaa. Haa, duniyaa faŋo mu wo le ti. Julu duŋ mu julu joolu ti, ɲiiɲaa joo saraa mu ɲiiɲaa le ti. So, March on the 4th, muŋ ne le expect from you? March on the 4th, wo luŋo daal, wo luŋo te ke la pura beŋ ti, wo luŋo mu mansa Diboŋ beŋo le ti, kunoo miŋ ka tuutataa duŋ, wo luŋo le moolu be a loŋ na ko yee tooɲaa le Badibuŋ ka. N faamata a la le, bari bii le faŋ mu bii ti. Bari i ye a loŋ kuu kiliŋ Jakal. Meeroo miŋ ye neŋ kotelaa bondi, i te a fo la n ɲe baŋ, n fanaŋ te a je. I ka a fo a ye ne Fatou Jamba be Bakau. Bari, n be a fo la le. Donc, cokoro ka diyaa woloo faŋo daa la. N faŋo dimmaa fele, musu ɲiimaa, miŋ ye a loŋ ko ate le ye Gambia artistolu bee bayi. A kaŋo, la ilaha illallah. N maŋ kajari ite bari niŋ n wuurita jaŋ, i se a loŋ ko a maŋ suuɲaa, a bota a faa bala wala. Oui. Bari n si a fo noo, i ye i la fansolu kontoŋ, i ye moolu kontoŋ Ultimate Media, bii buŋ. N be i kontoŋ na, n be Ra kontoŋ na, i la caméramanoo, n be moo bee kontoŋ na, moo wo moo be n juubee kaŋ, n be a fo la moo bee ye assalamu alaikum, bii n buŋ kaa. Ok, i si a fo noo moolu ye, ali la ɲiŋ costume ɲiimaa, always. Parce que ŋa a loŋ ko a fuuta, ŋa a loŋ ko jaŋ, Badibuŋ ka. A paree a maŋ wo noo de, ŋa a loŋ ko ite le ka a parendi. Yaa, paree a maŋ wo noo, parce que ŋa a je, i ye paree paree duŋ, a kola duŋ. So, jumaa le ka ate la paree design? Fo moolu le ka ali la paree design ali ma ka a dii ali la baŋ? Fo ite faŋo le ka loo fo ka naa paree findi? Moolu le ka a design i ka a dii moolu la, because i ye a loŋ ne ko ntolu, this is us. Ntolu ka culture le balundi. Wo le ye a tinna hani muŋ show le be keriŋ, we come out with African style. Puru ka a tandi moolu la ko this is us. We don't try to be any other person. Niŋ i ye a juubee jaŋ, i maŋ moo je miŋ ye a loŋ ko African baa la le like this. So this is us. We are showing the people ko this is us. Yeah. Tooɲaa la. Saayiŋ, Badibuŋ ka ye a fo n ɲe ko March 4th, ali ye concert le soto at Benjamin Hall. So what did you have for, i ye muŋ ne soto moolu ye wo? March 4th, a te ke la pura beŋ ti. Badibuŋ ka ye miŋ fo doroŋ, n be seyi la wo le kaŋ. Wo luŋo le moolu fanaŋ be a loŋ na ko Binbunka niŋ Badibunka ye dookuwo ke le. Anduŋ a maŋ ke playback ti de, live band, Pencami kono. Kodi jama tantoo bi naa, kaatu nte siŋo bee. A bee le bi naa. Jama tantoo bi naa. A bi naa le, inshallah. Haa. Woto nte fo la ɲoo kama, diwo niŋ baa. Ka diwo niŋ faa. Baraka, a be diyaa la, baraka baake Binbunka. Okay, thank you so much. Two good female artists here. One we call Tisha and Bella. Let's first go with Tisha. So Tisha, can you tell us what brought you here today? Well, actually, I'm not performing, but here Bella is performing, my sister. She's just like a sister to me, and we both in the music industry. And then I guess we should both help each other, you know? Yeah. Why are you not performing today? Why? What happened? Actually, they didn't put me in the show. They didn't put you in the show? But you dress so nice. You should be on stage. Yeah, obviously, I don't wanna be there today, actually. You're not ready for today? Yeah. So, Bella, can you tell us what do you have for us today? Something big. Something big? Something crazy. Can you give us a taste of what you have today? It's gonna be something sexy and crazy. Yeah. So how is your music career going? Well, it's going well. Going great. What project do you have for Gambians? I'm working on more songs, collabos, big collabos. Working on collabos? Yeah, big ones. Big ones. How many artists are you featuring? Three. Like three? You have major artists on stage? Yes. So, like, do you have a show or, like, a concert to do? I'm working on that. Working on that. There's any support or, like, help from you anyway? Yes, of course. So what do you have for Gambians anyway? What do you have to say to Gambians? Well, let them get ready. Something big is coming. Okay, at least give us a taste of a music, a sound, anything, a freestyle, please. Okay. We can do this all night. Give it to me all night. Say you need me in your life. I do whatever I say. You'll never hurt me, baby. You have a baby? Sing for your baby? Yes. Oh, that shit, that's nice. I see the shoe is matching with the nails, huh? Thank you. Too personal. Look at the shoe, the nails and the shirt, they are all colorful. Thank you. Where are you from exactly? Gambia. People from South, they cannot dress like this. Maybe. Okay, thank you, Bella. Tisha, I expect much, but I don't see you performing, so thank you. Yeah, I'm not performing. Yeah, it's your host, Pablo. Thanks for meeting you too. What really brought you into Q Studio today? Yeah, I just came to show love, you know. Jelina is a brother from another mother. I see you, Mr. Naya, bad man, you know. Suma, like, sources, like, settle to, but then I try, you know what I'm saying? And I'm here to show love. Jelina, I love you, bro, and keep doing what you do, and it's gonna be okay one day. Okay, Jelina is launching an album called Nene Majo. What is the meaning of that? Nene Majo is like something that you never see before. Oh, okay. So, what is that Nene Majo thing you're gonna do for us today? Yeah, I would say, dama jékki-jékki rek bok, hey, rek bok. Dama join ci race bi rek, jël ci force yi nag, bad energy di la fuck. Munoo ma téye comme Bombardier, ey. I got the juice, get the sauce, ey. Boy, bàyyi ma ma noos, yeah. I drift the wheels and give them the dust. Ku jekku jekku bul baale, waaye na nga gëm sa bopp bul faale, waaye na nga teel a jóg te bul naaje, taati garab ci kaw lay fekkante. Jël ko nanka sumay rap doo doyal, ninki nanka fii yëpp lay boyal. Say, dóor bu dal comme Bombardier. Ey, say, nigga da nga sey ku la gën a lit, sooy teg ni nuru ma bi, sooy rap di ma saf comme Bob Marley. Ey, booy xoolee ma Dangote comme Dangote. Booy xoolee ma Dangote. Sa ndóobi lu bad bad su ñëwee ma won ko si wecciti dam ko téye. That's a new boy thing. Soo bëggul ma laaj rek nanga ko téye. Ey, bépp lañ fay ni check check, mic check, rapper tojul seen fulu seen biir kenn ko. Boy, Yàlla suumoo lee. Soo bëggee nga laajte, nu ko téye. Yeah, you wanna show me how they get the girl, right? Yeah. Really? Yeah. Yeah, after you. So, like, you know, if you don't hold your girl, you know, she's coming to me straight away. Like, you know. My girl. Like, everybody's, you know what I'm saying? Don't say my girl. Yeah. Say their girl. You are excluded. And Ultimate, big up, Ultimate, Ultimate. Thank God. Ultimate Media. If you don't want to lose your teeth, don't say my girl. No, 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 I will not take your girl. You are excluded. I will take DJ Mighty's and Mini Boys. You know what I'm saying? So right now, what project do you have for Gambians? Deal with it. What project? Deal with it. Deal with it. Deal with it is the project that you have. If you hate that rap so good, boy, you can deal with it. Hey, hey, if you hate that dress so nice, boy, you can deal with it. Hey, hey, if you hate that smell so perfect, boy, you can deal with it. Hey, hey, if you hate that my woman perfect, boy, you can deal with it, deal with it. Hey, deal with it, deal with it. Hey, deal with it, deal with it, my boy, you can deal with it. Period. Yeah, I'm dealing with my vibes. Yeah, I'm dealing with it. I'm dealing with my mic right now. So I say, unlock another level. Y'all can see me through like a devil. Table, si digga lay tegu mel ni table. Running the streets like a cable. Hey, daxu loo ma rap, loo ma daa firi mbaga. Jaama mun na naaw rek ma doga firi mbaga. Dog fi ino mi mel ni caga ku capte ma naanu ma si gaay waaye ma si post lay ni daily, daily. Hey, comme check ma flow nu mu tàngee, boy. Si taal bu xam bala ko toogee nag, kay fekk man fu may foowee, waaye di nga xam ne rap mooy. Bro, you full of lyrics, man. What's up, man? Hey, I'm the new boy. You full of lyrics, bro. King of the fucking generation, like, comme dama ñëw, like, I came to take over. You are ready to take over. So do you have any concert in play or any concert in plan? Sorry? Do you have any concert in play or any concert in plan? Yeah, I have a plan because right now, suma career, dama plan everything. It has to go accordingly. You know, so anyway, it's like a second, a plan B. Yeah, it's like a plan B. But for this year, dama, like, I plan on showing the people my talent and that. Right now, how many music do you have in plan to play for us? For tonight, I'm gonna play, I think, one song. Yeah, but other than that, you know, I have whole heap of songs, whole heap of songs. Whole heap, whole heap. Yeah. Yeah, thank you, New Luck. So that's the three thing. Keep up the good career. And your name? Yeah, that's my brother. Your name? Pablo. Pablo. Yeah. Big up, Pablo. Love and respect. Yeah, I'm gonna have a collabo with you very soon. So they can follow body. They keep it lyrical stuff, you know. Ndoge ɲiŋ dindiŋo, ɲiŋ dindiŋo, a ka ɲapa kaŋ ne, a fo a diyaata ɲaamiŋ. So, n si a fo noo, lomi, i ko, a ka diyaa tokoloo faŋo daa la, wo le ka diyaa tokoloo faŋo daa la. So, baade, i si a fo noo moolu ye bii miŋ ye i sii jaŋ. Bii wo kay n naata n na keebaa la, bii n naata n na keebaa la show la, Jali Naya, live and direct, pap, pap, pap. Show ye diyaa, moo kana kuyaa, m bee ye diyaa, atolu ye a loŋ ne ɲaadii loŋ, live and direct, pap, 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 Jali Naya, atolu ye a loŋ ne ɲaadii loŋ, pap. Bari bii maŋ yaariŋ baake le, m maŋ understand. I la paree, i la chainoo, i la samatoo, faniŋ jiyo, natural jiyo, i ka wo le faŋ miŋ. Bari, muŋ ne be, fo ite, i maata muŋ ne la bii, m maŋ understand. N ko bii n na keebaa la show be keriŋ. Wo le ye a tinna bii n niŋ natural jiyoolu naata naŋ, samatoolu, swagoo, fo n ka buuji, hey. Yeah. Ɲe daa naata naŋ n na keebaa la show teŋ. No, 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 nte swag siifaa ke la. So, bari, ite, i si a fo noo moolu ye bii, ite miŋ soto moolu ye, i be miŋ ke la moolu ye stage kaŋ. N to kay, n naata Gambia kay. N be stage o muta la, ŋa a diyaa, ŋa stage o balaŋ, ŋa niggaalu balaŋ, ŋa moo bee balaŋ, ŋa capeelu balaŋ, ŋa musoolu balaŋ. But, no, but i dooyaa baata ka capeelu fo, niŋ keebaalu diyaamoo la. This is so good. No ke, bro, keri. Fere capee be i buloo kono. No, no, no. Saayiŋ i ka capeelu balaŋ, nte keebaa wa siiriŋ. No keri. No, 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 no. A maŋ ke wo ti. But, let's go, bori waay. So, bari, n ka a moyi town o kono, i ko, ite freestyle kiliŋ ne maŋ i buloo kono. So, n ka bari, a kuu bee mu lyrical ti. So, i te a fo noo moolu ye ko bari ko a maŋ freestyle kiliŋ, freestyle kiliŋ. Ntolu kuwo bee mu lyrical le ti, boy, ite ye wo loŋ ne. A joloo ye baŋ, i ye a tuloo fara baŋ. Hey, a fo ye baŋ, diyaŋ fara, kiya fara, tara, tara, ka ali bula jee, mala, mala, coming like bara, bara. A ko bii jawolu bee fele dimba kuŋ ne malaka. Ala tallaa faŋ fele nta ye kereba yele ɲe mata maka kaŋ. A fo ye baŋ. Brr. shut the place, man. This is Badi in the general. So, Badi, right now, ite ye muŋ project sifa soto Gambia nuŋ le? How many song i ye wo soto, miŋ ka fiti moo le Gambia nuŋ le? Right now, nte ŋa two song ne bondi, miŋ ye a loŋ ko n dammaa. But, like, collabo, like, three song ɲiŋ. Wo mu n niŋ Jali Naya le ti, bari n dammaa wo mu two song ne ti. Oh. So, ite right now, Gambia music kono, fo i ye support soto le, sponsor soto le, miŋ ka a ke deemaa? No, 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 n maŋ sponsor soto. Right now, n ɲanta sponsor la duŋ feŋolu, you understand ne? Duŋ feŋolu niŋ, like, recording studio, ka taa studio to, ka m maakoyi, like, ka n niŋ big artist olu connect, puru n fanaŋ ye fame, ŋa hype o soto, you understand, ŋa daraja. So, ka duŋ, you understand ne? Yeah, n lafita ka duŋ studio le kono, yeah, n be a fo la wo le ɲaama. I lafita duŋ na studio le kono. So, ite, what do you need? Puru i lafita duŋ studio kono ka music. Niŋ moo ye studio dii ite la, i be music o laa la moolu ye, miŋ ye a loŋ ko a be moolu nafaa la, miŋ ye a loŋ ko a be moolu janjaŋ na saatee kono baŋ? Yeah, n be wo ke la noo le. I be wo ke noo la. Yeah, n be wo ke la noo le. So, niŋ moo ye ite dundi studio kono bii, bii biloo tenteŋ, i be music jelu le record noo la? Music fula, n be a bee record la kiliŋ faŋo. I ye paree wo la? N maŋ paree wo la de. Ali bee, n bee la moyi ɲoo la. Badi ko moo wo moo ye a samba studio kono, aniŋ suutoo, music fula a be a record la, a ye a dii la. Ɲiŋ ne Badi taa paree le. So all he need is support. Ka music career muta ka support. He's a young boy miŋ ye a loŋ ko very talented, trying to pursue his career, man. So Badi, n si a fo ne a baraka baake, ntolu ŋa i respect, you know. So, keep hustling, man. Pop. Pablo. Pop. Okay, right now, ku ñu xamoon fii mooy, like, Bandi Mike, right? Yeah, Bandi Mike on the stage, live or direct at Q City. So, Bandi Mike, mën nga wax ñu ci, like, lu la andi fii tey, lu la asi fii tey? Waaw, Jali Naya concert am bi moo ma asi fii, Nena Majo concert bi, you know. Pare ñëw ànd ak gars yi dem ba jeex tak, yaa ma gën a know, pare daaneel Q City. Loolu moo ma tax a jóg, you know. Waaw, Jali Naya mu ngi wax Nena Majo concert. Yow, ban façon Nena Majo nga amal ñu tey pour ñu war a performance si studio live? Waaw, man Nena Majo moom lu ma leen amal lu rëy la. Su ma eggee rek di nga xam ne lépp dëgg la. Comme nu ma ko waxee gars yi rek, because man fu ma jógee dafa sori. Maa ngi gis ay swag di sol chain yi ba chain yi seer, jean yu seer, xam nga. Swag yi, doo ma wax naka la jaar? Wax ma, man tamit ma jaaree noonu ma. Waaw, li suma doole la, ku xam Bandi Mike rek xam ne sañse moom dooleem la. Sañse bi doole la? Yeah, suma doole la. Waaw, right now, ban façon projet nga am Gambie nii pour nga joxe ñu? Waaw, man time bi lu ma am lu rëy la, because fu ma jógee, Ñoomi laa jógee, Ndunkebe. Foofu laa nekk, waaye Bundum laa laaxu. Just dama dem foofu noonu, comme soo bëggee dégg dëgg, suma area yëpp dama ko conquer. Because dama dem Ndunkebe, ma am fa show, ma toj fa, ma dem Samba Kala, dem naa Bansang, Kolikunda, Same, Baya. Dama wër too, dem Maka Bala Mane, dugga Basse, hall bu gën a rëy foofu, fu ñoom Hussein Dada daaneel, foofu laa dugga, ma toj fa. That's a great, loolu great achievement la si yow. Waaw, loolu comme daf ma yóbbu fu sori time bi. Waaye maa ngi waajal benn project, understand nga, December bi. Maa ngi bëgg a tooga benn show boo xam ne nii su ñoree moom dëkk bi dafa dem ba zéro. Mbaa yow am nga support si music industry bi, like sponsor yi ak yeneen yi, comme la, what can keep you going, man? Yeah, bu baax a baax a baax a baax a baax moom. Gars yi ñu ma uba push moom ak doole. Ban difficulty nga am si music industry bi? Waaw, lu ma si am moom is too much. Su ma la ko nar a explainal moom, yaakaar naa tey fii la ñoo nekk ba ëllëg. Comme soo bëggee dégg dëgg daal, rapper yëpp maay seen baay. Seriously. So, loo mën a wax Gambie music, naka la mën a dem si kanam, si kanam ak kanam? Yow, ñu gën a yokk rek, naka la mën a dem? Waaw, comme musique bi daal, lu ko yóbbu si kanam daal, xam nga, Gambian yi nañ gëm seen boppa, ñu gëm leen, gëm ñu ñun artistes yi. Because artiste bu nekk, balaa ngaa génn di toj si biti, foog naa nga toj foo dëkk first mooy the best. Because man fu ma jugee tey, liir bu juddu sax su demee ba start dox, soo duggee soo ne ko Bandi Mike xam na. Because jaloore bu ma def suma dëkk la, jaloore bu ma def suma area la. So comme Gambia, maa ngi sant nit yi di leen gërëm, di wax ne comme ñu gëm ñu, because ñun ñoom lañ am te ñoom ñun lañ am. Understand nga? So bara foreign artist di jugee si biti ñëw di toj seen réew, ñun doomi dëkk bi war nañoo mën a toj seen réew. Understand nga? Waaw, te man foofu laay waxee, te man gëm naa suma bopp 100% ne musique bi daf maa fay. Inshallah. Bandi Mike, thank you for having you with Ultimate Media. Respect, man. Yàlla sa project yi dem si kanam, sa concert yi yëpp. Freestyle, yaa ko tere. Waaw, yaa, mun nga may ñu freestyle. Yeah. Deret gang bi ñoo ma yónni, yàkkamti ma talu ma taxawaalu nigga. Man bàyyuma kenn, man ñëpp laay dis. Rang bi laa toppa si kaw ba si suuf. Rapper bu yuux rek fuck bi nigga. Rox suma baaraam seen bi taat. Jaar sa geen ngay laaj fu ma jóge. Xamuleen nigga lu time bi def. Xaaral ma ñëw rek dama seen bëñ. Bàyyuma kenn, man maa leen mun. Sable seen gém bi ba yaa sa ko toog. Soo toogee lu neex nigga foog ma xeeñ. Tay ma xew nekk seen biir. Dama foor nigga boy comme two aaj. Xool ma CFA seen biir, dama yokka, ma yokka di wàññi. Maa ngee dem ta maa ngee ñëw, bàyyi leen si biir ngeen toog fi di aalu. Sama tur moom ngay mbubboo tàyyi, danga bëgg a siiw moo tax ngay jaay suma der, maa nigga yaa tura. Sànku nga, fu ma leen bàyyi dafa sori. Man jiit laa seen biir, aka maa saf, ku ma sóoru dinga daw. Yeah. Man. Yow naka nga fuulee lyrics ni? Sa lyrics bi dafa dof de, li xew? Si mind bi la, you know, fu ñu jógee la, deret gang ba ma back. Sa lyrics bi da nga ko dee bind wala sa mind bi la dee jógee nii nga wax? Waaw, ñun fu nekk lañ dee jëlee lyrics. Mind bi daf dee bind, daala yi, loxo yi. Yaa ma gën a know, comme ñun yëpp a dee work. Voilà, Gambia music, Yàlla mu dem si kanam, ma bro. Amiin yaa rabbi, amiin. You doing a great job, man. Keep it up, respect, ah. Yeah, man, all the best. Big up to all the Yeah. But now we have who we call Prince Camara, all the way, right about now in Q City at Nene Bajo concert. So Prince Camara, can you tell us what brought you here today? Yeah, man, my brother. First of all, greetings to everybody that watching me right now. I came here, you know, to perform, to have fun, to celebrate Jali Naya. Big up yourself, Jali Naya. Okay, so right now, what thing do you have for this Nene Bajo concert for us today? Yeah, it's beautiful, you know, celebrating gang music. It's like gang music is winning, you know what I'm saying? People coming out, you know, celebrating each other, showing love, you know. It's our own brother. Like, supporting him is mean like we're supporting our own nation. So it's all love, you know. It's beautiful, you know. So what do you have for us today at the stage? Yeah, like, okay, let me just give you a freestyle. I was supposed to freestyle. I give it. You wanna give it a test? Yeah, I wanna give them a freestyle. Hey, my brother ɲayele, bari nana kane dayele, ɲiŋ rapal be mu fake le ti kafo ni bota chenele, ŋa caku bandantele, di menu shot fanantele le, sa mère bi, sa pa bi, sa sister bi, sa mala tana de. Y'all know the vibe. Dama yongon competent, competent, jox ma. Mais rapal be la. Rapal, no, no, mu rapal de, wal dal de. Mu rapal de. Nga sabar. Man, it's sick, man. Yeah, man. The rap is sick. Yeah, man. So, what project do you have for us? Yeah, right now I'm working on an EP, you know what I'm saying? So, probably in December, January, we'll be dropping that EP, you know what I'm saying? So, y'all go subscribe to my channel, Prince Camara, you know what I'm saying? Great things about to happen, you know the vibe. Dama yongon competent, competent, jox ma confident, confident. Tax du ma ragal kenn, suma son, man nga bàyyi fen. Nothing is madder than the pen. Not even lion si biir den. Hey, y'all know the vibes about to go down. So, EP bi, can you tell us how many songs do you have in the EP? Yeah, seven songs. Seven songs? Yeah. Are you featuring any Gambian artists? Yeah, I'm featuring three Gambian artists, two big artists, and one upcoming artist. So for the big artist, that one is a surprise. I don't wanna mention it out, you know what I'm saying? Surprise. Yeah. I hope this song surprises us too. Yeah, man. This song is fully gonna surprise, man. You know, man, yeah. So, like, for example, like, right now, do you have any difficulties in Gambian music or, like, any problem? Yeah, we have a lot of difficulties because even in this show here, there's a difficulty because look at the number of upcoming artists that they put on their show, and next minute, only few people are performing. They only call the people that they know, you know. It shouldn't be that way. So they were supposed to follow the list at least, you know, but they're just picking the people that they know, you know. That means they're killing a lot of talents, you know. So, and also, you know, a lot of difficulties, but, you know, we cannot mention all of those things here. You know, we have difficulties in promotion side, difficulties in studios, difficulties in, you know, performing on shows, people supporting and all of those stuff. But it's all love. We're still grinding. We never give up, you know what I'm saying? All Never give up. It's about the programming anyway. Yeah, man, yeah. But I say again, never give up, man. Yeah, keep it up, you know? Yeah, man. Respect, bro. Big up yourself. Yeah, respect. And shouts to Ultimate Media, you know what I'm saying? Y'all go to subscribe to that channel. Biggest YouTube channel in the building. Take it easy. Take it easy. Right about now, we have what they call Tanka Chama. Man, Tanka Chama in the building. So, ɲiŋ a la kuwo bee be kandiriŋ ne, fo i ka a fo a ye Tanka Chama. I ye a je daa wo daa a ka kandiriŋ ne, a la rasta faŋo be tanka le ti, a la lyricsolu bee be tankariŋ ne. So, Tanka Chama, i si a fo noo moolu ye bii muŋ ne ye i sii QCity bii. Yeah, man. Greetings to everybody. I'm your girl, Tanka Chama, your dancehall empress. You know how we go, fire upon fire. I'm here tonight to support a brother, to show love as one Gambia. That's how it go. Okay, you come to support Gambia, but you have a beautiful rasta, which I admire, man. I si a fo noo rasta, i ka a treat muntoo le? At Lamin. Lamin. Yeah. Now, I don't control, you know. Man, no problem. I'm gonna do that. So, like, what do you have for us today outside? Yeah, it's a surprise. They say Nene Majo, so you have to give us Nene Majo. Something that we never see before. Yeah, man. I know it's gonna be a great performance, so the fans are expecting a lot from us, and we're gonna give our best. You're looking so beautiful today. Can you look at the outfit? Then, Tanka Chama in the building. You're looking so beautiful, man. So, like, what project do you have for Gambia? Yeah, right now I'm working hard on my songs, my singles, my videos. I have no project at the moment because I don't wanna launch an album yet. I already released a mixtape, a EP, so I don't wanna release an album yet 'cause I wanna work hard on my songs, on my videos, on my collaboration, and get prepared for the album. So you have a lot of songs incoming, right? For real, man, for real. Are you featuring any Gambian artists? Yeah, sure. I feature a lot of Gambian artists, so some of them are on the pipeline coming soon. They are the upcoming artists or are they major? No. I featured both. You featured both. So, like, do you have any concert in plan? Yeah, like I said, I have no concert in the plan right now. So I think that we're gonna do that, like, next year, because I have to get ready for it. I just can't jump and do a concert. We have to get ready for it, you know? Tanka Chama in the building. If you forget, this is Tanka Chama, the guy with fire. Everything is Tanka. The Rasta is Tanka. The lyrical is Tanka. So Tanka Chama, it's a freestyle audio more. Let them hear about Tanka Chama. Let them see the beauty of Tanka Chama. Let them see the badness of Tanka Chama. Gambian, show a love to a brother. Sometimes you sit and cry, come, you know it's harder. Keep your head up, never mind the hater. Buur bi Yàlla ñépp la fi nekkal, bopp yu greater. Coow li bari na, what's going ups and down. Lii de daw na yaram, ndax man mi jigéen la. Ubbi leen seen bët, lii de jàngale na, àdduna bi doy na waar. Bob is a hero. He never give up the fight. He's a hero. Bumboclaat. So making noise right now. Boom, I'm out. Tanka Chama in the building.